Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rifki Jordian Patra, NPM 2373655. Di sini saya akan mengasih tips cara menghitung himpunan. Kita mulai dari himpunan A. Himpunan A adalah semua anggota himpunan yang ada dalam lingkaran himpunan A dihitung. Jadi 1, 4, 6, 7. Kita lanjut. Himpunan B adalah semua anggota himpunan yang ada dalam lingkaran himpunan B itu juga dihitung. Jadi 2, 4, 5, dan 8. Lanjut kita yang ke C. Himpunan S adalah semua data anggota himpunan yang ada di himpunan S itu dihitung. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita lanjut ke D. Anggota himpunan AUB adalah semua elemen yang tidak ada pada kedua anggota himpunan AUB, yaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dan 8. Kita lanjut ke E. Anggota himpunan ANB adalah semua anggota himpunan A yang juga menjadi anggota himpunan B, yaitu adalah 4, karena A dan B masuk ke angka 4. Kita lanjut ke soal F. Anggota A min B adalah semua anggota himpunan yang himpunan A yang tidak menjadi anggota himpunan B, yaitu 1, 3, dan 4. Sekian dari tips dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.